Et sur Jésus-Christ, il y a un moment, j'espère pour dire, il y a un moment où vous devez changer de dimension de langage. There's time you need to change dimension. Changer de dimension, changer de langage. Ou pas de cri pour petit, ou même qui est petit, laissez-le. Il y a des gens qui ne peuvent pas comprendre ça. Pas des petits qui ont des barreaux qui sont délinquants. Ça profite pour défier. C'est pour camper. On dit non, ça c'est son cadeau. Vous campez son cadeau. Ça son cadeau. Ça son cadeau. Ça son cadeau. Vous devez camper pour dire géant. Hey, géant monte là. On va prendre petit garçon ça la même. Géant, hey, on va prendre petite fille. Camper maman et détester des mauvais eaux. Camper papa et décéder parce que gagne la vie l'ont prié. Vous allez mettre mes ça. Si vous allez sur le ventre. Si vous êtes petit, vous allez faire cri devant l'Éternel. L'on fait cri des montagnes qui ont tombé. Ça sont âmes spirituelles. Parce que les âmes avec lesquelles qui ont bataille, ils n'ont pas la chair. Ils n'ont pas la chair. On va mettre le monde en dessous, pour faire cri pour famille. Faut crier pour petit tout. Faut crier pour mariage. Faut crier pour ministère. Parce que si vous ne connaissez pas géant qui s'est monté sous tête tout. Il dit la terre. Écris non ça. Pour ne pas jamais devenir rien. Et vous-même, on parle français. Là, vous priez, c'est français, on parle. Vous allez prier. Décret qui fait sous tête, nous allons dire échoué. Vous allez mettre main sur le photo, vous allez faire crier. Vous allez vous faire tellement déclarer. Tout décret qui fait sur la vie Yves, dans l'atmosphère. Tout décret qui fait contre foyer dans l'atmosphère. À soi, l'y abolir. L'y abolir. Toute action qui fait contre la vie dans mon invisible. À soi, l'y abolir. Dans le nom de Jésus. Ennemi pas pris mon dernier. Ennemi pas pris mon dernier. Fais un cri à l'Éternel. Not your head, not your blood, not your head, not your blood. You shall live your days. Vous devez vivre en santé. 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 Vous devez vivre. Et le nom de Jésus.